Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Sabah al khér marabain. Acá gorí sára onora ze zánor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore héfz aman sáte raikké buli gorí. Yián to ekkán video clip. Bormaiya uwariyo. Borma uwariyo hámica dai online maze aiyóre Mog bagir mutallek, Arkanor mutallek, ARSAr mutallek, Rohingyar mutallek hotábattá hoó de ibá. Te ite hoó de ekkán moksod asé. Te ARSAr nam dóri, Rohingyar nam dóri hotábattá hoónor maze hono ite ARSAre support gorí diye no, Rohingyare support gorí diye no. Tarár ekkán moksod yián asé, Mog loi ar Borma loi asé, maramari hoijje óiye, Rohingyare mazot estemal gorí de endilla halot. Zene tarár faida loi aiyo. Héçe Rohingyare hono hono kessú dibo de no, foila cúrur hotá buzá foré de. Buzón né? Te eçé añí ziyán hoibolla sair yián, ebá endilla buzí faribá, onore dehái di. Itare, itar loi ere online or maze kessú eçé Rohingya ita aibo hotá hoiyé de eçé. Mog ot ait fare, Rohingya ita ait fare. Online or maze zará hotá hoiyé, besara ain cúndor gorí duiyór Borma hotá pipi tata gorí hoiyó no zane. Ite ki hoito sar, ín te nize yó no buze. Itare ki buzaibo? Buzón né? Ite ze zará mater eçé, ite bade cúndor gorí duiyór Borma hotá pipi tata gorí ere hoiyó no zane. Te nize ki hoór, te nize yó no buze. Itare ki buzaibo eçé? Ite ahérotte buzai der. Arkanor maze hátiyar dóijje de Mog bagi ekká mazam ókkol, Arkanor maze hono bekkún Mog bagi no. Bekkún ekká mazam ókkol no. Kessú Moge decór cánti saá de asé. Engori fat fat gori buzai der, tou tará no buze. Tará ózon fogola sala goijjé mane endilla óibo. Hotá buzón né? Te hotá hoilde mor bái, endilla online or maze aiyóre de asé hotábattá hoónor motolob óilde, ekka weapon gorón óilde. Itarar hotá hín fúniyóre, fúni ókkole kessú ettu maáni tuli fare na, edikare buzí fare na. Halotor uore hotá buzón né? Endilla gori hotábattá hoó foitto. Ar engori hotá hoi zane de maincóttu endilla online or maze aiyóre hotá hoó fore de. Hotá buzón né? Yade itar loi ere fogola sala goijjé mane endilla óibo. Ezone zará eçé matir eriya, itar loi hotá hoór online or maze. Onora gom gori fúno, zará Borma hotá pipi tata gori buzo, tarár hotá hín fúno, tará ki hoito sar diyan. Hodin gura fuainde kéla din dila ki óibo? Tutega lumiti, lutega tumiti, endilla hotá kitab me asé, endilla. Buzón né? Itar hotá ite no buzo, itar hotá ite no buzo, itar hotá endilla ki óibo? Buzón né? Te ín hodún fogola sala goijjé mane, ahérotte ite cúndor gori buzai dite yián do, tará buzón no, tará ki tará hoi zar, ki hoór hoó zar. Eçé Rohingya ita ait fare falla. Almuhim, eçé hotá hoilde ki zano bái? Ite Borma ite, Borma ite buli no. Fura Borma mulukor zedún insán asé bekkúne zane Rohingyare zulum goredde. Rohingyare zulum goredde bekkúne zane. Zulum goredde, genocide goredde, hé maze uggúa hono uggúa bukti abas no tule. Rohingyare zulum kiyólla gorór, en honikka no. Buijjó né? Daw Aung San Suu Kyi aró boddi gorá bái de. Rohingyare zulum gorá bái de. Rohingyare zulum goríbolla, genocide goríbolla Daw Aung San Suu Kyi sign goijjé de tolla. Genocide gorí faijjé de, Daw Aung San Suu Kyi hókumotor tole tai. Hotá buijjó né? Ín duniyar maze ekkán record óiye, endilla foila motto óiye de. Democracy decór maze ekkán genocide. Yián duniyar maze ekkán record óiye, hotá buijjó né? Toi Rohingyare genocide goredde ottór maze bekkúne zane. Honikka hoór hotá zulum kiyólla gorór Rohingyare no hoó. Aijja kiyólla Rohingyar nam dóri ite, ARSAr nam dóri, Rohingyar nam dóri, hé, Arkanor nam dóri, engori kiyólla hotá hoó? Hotá hoódde ite hono Rohingyare support goredde no. Rohingyare hók dibolla hoódde no. Moge zottór maze itarar loi munafiki goijjé, beimani goijjé, ya Mog loi zottór maze Borma loi baijjé, ere mazottu Rohingyare anadde itarar faidalla. ARSAr nam dóredde, yíanottú gom ladde ri. Rohingyar nam dóredde, Rohingyattu fúnde gom ladde. Lekin itar dile hoódde no. Tarar motolob hásil goríbolla hín estemal goredde. Buijjó né? Hín estemal goredde mazottu Rohingyare. Hén no buijjó, ite Rohingyare muhábbot lagi, ador lagi hoódde no. Mogor loi zottór tará loi baijjé, ar Bormar loi, toi mazottu Rohingyare estemal gorí, ar dase Rohingyare hátot loiyóre, tarár mosola hál goríbolla saádde. Hakikotor maze Rohingya sára añí háilla hoi hotá yián. Moge yó Rohingya sára Arkanor mosola hál gorí no faribó, Bormaye yó Rohingya sára Arkanor mosola hál gorí no faribó. Buijjó né? Eddur tái zaiboi. Lekin duniyaiye, duniyar kanun mozin, duniyar law mozin, Rohingyar mosola zottór maze ICC, ICJ maze uiththé, ítarar kanun mozin de asé, Rohingyar to de, de, hámaká hók loi ere gólai dibo de. Arkanoré alek no goillé yó, hók loiyóre fullir ful gólai dibo de ítara. Añárattú wokto ibár lla intezar gorí táka foredde. Eçé mazé hodún aiyóre asé tarár loi, kessú Mog bagi loi bohóma gorér, kessú Borma loi bohóma gorér. Wallahi lazim ine honó ham no dibo. Tuñí bohóma goillé ítara zuite zaibo, ítara ziyán sar, yían be gorí faribo. Buijjó né, ítara plan program sar de, ódde agor dile gulam banot. Bormaye yó Moge yó. In mazé hodún estemal gorédde, tarár faidalla. Tará baijjé re ba, ki hoó de Rohingya zubanor maze, hári no maite bandir fot dóre hoó de ba, endilla gorédde. Hono Rohingya tarár nozoror maze, ódde Rohingya agor dilla zulum gorí félai Rohingyare taráttu erada yián, dini party, Mogottú Bormattú. Buijjó né? Ítara Rohingya sára hono Moge yó no faribo Arkanor mosola hál gorí, Bormaye yó Arkanor mosola hál gorí no faribo Rohingya sára. Rohingyare hámaká ducta hoi taráttu mani gile, toi Arkanor mosola hál óibo de, noóile duniyai yó tuáñra no manibo. Buijjó né? Duniyar law motin, duniyar kanun motin, ítara zane, Rohingya musolman de nizam mari roiye de. Mane yara bout age gorí felaito, Rohingyar mosola yián loi Arkanor mosola hál gorí felaito. Ar ekta to Cinaijja, ekka veto power ola dec, Amerikar loi hondilla mukabalá dehór. Ite asé, buijjó né? Buijjó né? Cóitan, bor cóitan, India asé, arek cóitan. Te ere dase fot gorí, duniyai dase ar no dóro, kiyólla yar age Amerika, Cambodia, Vietnam or lorai maze 12 bosór fán lorai gorí Amerika ttu les fon diya foijje, noóile Afganistan ot aicce. Buijjó né? Te in hodún mosola in buza foribo to. Te ere, ite bana Rohingya de, ARSA nam dóri hotá hoó de yián or maze bout Rohingya de asé kúci, ehón duri nari giya, hinde buijjó né? In bekkún motolobi, in bekkún motolobi, Rohingyare kessú dibo de no, ítara wokto loiyóre ítara Rohingyare estemal gorédde bái, buijjó né? Ar hotá mone raikko, muúmikká endilla zodi online or maze aiyóre ítara loi hotábattá hoilé, Borma hotá to, Mog hotá to. Zodi endilla tuáñra online or maze hono Rohingya ókkol aiyóre hotábattá hoódde óile, mone hoilé, Borma hotá de Mog hotá pibi tata gorí hoi zane de endilla manúic aiccó. Taáke duniyar muúntu Rohingya corom no fán. Iín ekkán beci dhoóñr coromor hotá. Onora Borma hotá dui ór saf gorí hoói no zano. Buijjó né? Tuáñra eçé ehón foolai solai gorór. Akérottú mazé to goli buzái diyó, tar hotá no buzó tuáñra. Tuáñra kintu tuáñra agor bagone ki ki hoór de asé, endilla mikká ói giyé goi. Tutega lumeti, lutega tumeti, endilla ói giyé goi. Buijjó né? Hé no. Ekkán homse hom koumor ekkán izzot loi raikkó na. Hodún zane de maincé. Hé, pibi tata gorí hoói zane de maincé, Mog hotá ók, Borma hotá ók. Pibi tata gorí hoói zane de manúic, ítarar mazé online or mazé aóile aiccó. Buijjó né? Te kessú tuáñrar hotáttu koume kessú mani tuli faribó, kessú buzí faribó, kessú ibrit hás. E hás or mazé zuab diyattú aró behétor buzíyore mehón de online or mazé aiyóre koum kessú, taáke zetará fúne, bekkúne buzí faribó. Hás ókkole zaré hoiyum te zane buzíbo de. Te tolla bóli online or mazé aiyóre, social media r mazé aiyóre, mui onoráre dui hotá hom, hás gorí Amerikar mazé óindoijje. Cúanar uore óindoijje, Allar gozob laiggé, bout zone bout dhoilla hoór. Bout zone boddua gorér, afsús gorér de endilla honikka lotfa no za. Ar yían loiyóre, bout zone webing gorér, hás gorí Filistinor Gazzar mamalar uore, yían aner monti, dhoilla dhoilla dehór onorá yá. Yíanor mutallek, zodi mottú kessú hoó for de endilla mor bái ain. Amerikar mazé óindoijje yían Allar hókum, Allar gozob de yían tuáñra dekír baral, Allar gozob óileyo yían Rohingyattu hoibar hók no mane. Yían mor buzá, mottú mocuwara zaiyó sai, mui hoómodde mor bái. Hotá híin loiyóre Rohingyaye weping gorón, héçe bura bála hoón, mone hoó de endilla hotá hoón, iín Rohingyattu hók no mane. Duniyar oinno musolmanottú hók manile manok, oinno koumottú hók manile manok. Lekin Rohingyaye hotá híin loiyóre weping gorón, híin loi, tockara gorón, yían añí Rohingyalla behétor no buzí. Fein buijjó né? Ere bout zone hoiba, bout zone bout dilla goriba. Ó bái, en. Añára aijjó musibotor buñc iba, musibotor gaththi iba, añárar matáttu aijjó no fura. Rohingya aijjó rasta rasta. Rohingya aijjó duniyair rasta rasta dorbodor. Buijjó né? Rohingyattu Rohingyar mosola loiyóre matá gamon, Rohingyar mosola loiyóre siyasot goron, Rohingyar mosola Rohingyaye hál goríbolla duraduri goron. Siyasi partir maze aiyér adde, politicsor partir maze aiyér adde, nenga aiyér adde, tola aiyér loiyóre diye. Zeddur fare Rohingyattu Rohingyar mosola loi duraduri gora fore. Buzón né? Óito fare. Hé, duniyabi solasol mozin Rohingyattu hítar aró zorurot. Duniyabi solasol mozin hoóidde hítar aró zorurot. Óizone e duniyar gó lo, e ziba asé, iba hítara banaiyé dé, Allah bade, nauzubillah, buijjó né? Tóile híin ó añáráttu Rohingyattu zorurot. Étolla mamala híin or maze góli óre zade Rohingyaye kissú bura bála hon, yián añí Rohingyalla betor no buzí. Arekkán mosola, beci dhoóñr mosola asé yián or maze. Tuñí Amerikar maze cónar uore oindóijje, meçi zoli zargói, gozob foijjé dé, eén dé, oón dé, endilla hoónor maze ar edda hottú beci dhoóñr nuksan asé, yián ki hoi fare né? Mog Borma Buddhist iín Rohingyar ducmon, ziíne Rohingyare genocide goijjé, iín óilde ducmon, Rohingyar ducmon. Honódin Rohingyar bálailla honódin no báfiyo, no báfiyo mikká. Buzón né? Tóile Mog loi zetór maze Rohingya loiyóre Arkanor zominor maze fosad ókkol soler, zominor mosola loiyóre. Tóile Rohingyaye Mogor hélaf lekér, Mogor hélaf hoór. Moge Rohingyar hélaf gorér, Rohingyar hélaf lekér, Rohingyar hélaf hoór. Buzón né? E bokto ibár maze zodi añára éçe maze zaré insáf diyé añára, Rohingya koumoré Mog Bormaye miliyóre genocide goijjé dé yíanoré insáf dóttor maze duniyar lo mozin, duniyar criminal court or maze soler. Tóile añáráttu ziíne insáf goríbou, ziíne Rohingyar mosola yíanoré hál foijjonto foóñsaibolla duniyabi lo mozin dase ítara kucíc gorí zaibou. Ítara zodi añára bonnai gorí dóile, ziníc hotá híin loi, lekaleki híin loi, tuáñr zuban híin loi, ó tuáñrar bafdadar dinnar ducmon Mog asé dé uwá, híine ítara document sobut ókkol banaibou. Hotá buzón né? Ehón teknoloji zomana báiyain. Híin banaité bera asan. Morotfuare maiyafua banai fare, maiyafuare morotfua banai fare, háñsare misá banai fare, misáre háñsa banai fare. Bokto ibá teknoloji zomana. Ukke ukke zana fare, nizor mobailottu den gorí fare. Tóile endilla boktor maze zodi añára endilla hélaf, ítarare oindóijje, gozob magor, ítarare eén goijjé, oón goijjé, Allar gozob foijjé dé, aró forok, e falan dosalan, zodi endilla gorí dóile, aró eçe bout dhoóñr hotá ókkol asé, estemal goródde añára dekír añára, añí no hoóidde, aró bout zone bout dhoilla estemal goijjé. Ó báiyain, íin loiyóre tuáñr ducmon, bafdadar dinnar ducmon uggúa asé dé tuáñr Arkanor zominor maze tuáñr fúañti. Buzón né, dhendha hottú, bandha hottú, ficottú, muúntu tuáñr Arkanor zominor maze dehá dé no ni. Ítara tuáñr hélaf, tuáñr hotá, tuáñr leká híin loiyóre edit gorí, video banaiyóre, ó tuáñr insáf goríbolla zaráre insáf diyó, tuáñrare Rohingyare genocide goijjé dé, buijjó né? Zaráre insáf diyó, ítarar muúntu dibou goi, sóiya koum ín hondilla. Tuáñra zarálla mator, zaráre gom buli bála buli buzor, koum ín hondilla hásir táko. Zat forok, dórmo forok goré dé koum ibá ek nomborot. Bout dhoilla bolla aró mosola ókkol asé eçe, añí dun no zai. Buijjó né? Eén hoiyóre video clip banai, tarár muúntu pec goríbou goi. Éttor maze Rohingyalla buli ekkán dhoóñr musibot aibó, mone báiyain buzón né? Beci dhoóñr musibot aibó. Amerikat oindorok, Australiat oindorok, hé, héçe dase ítara fosad bazok. Íin loiyóre añára Rohingya koumottú íin loi weapon gorón, íin loi toskara gorón, íin loiyóre bura bála hoón, añárálla hók no mane báiyain. Zodi gorí faribá, e tui ki zanodde, tui ki buzodde, añí hoiyum, añí goijjum, gorí faribá, tuáñr galamé honíkka ar no dibou. Lekin tuñí ezzonor zoriya fura Rohingyar koumor uore musibot ait fare, musibot ait fare, buijjó né? Añáráttu bana muúmikká suk rakíle no óibo, ficcá, dhaikka, fatoijja, ín bekkúnlla añáráttu nozor raká lage. Tuñí bana muúmikká nozor rakíle no óibo, buijjó né? Tolla hoóidde, Amerikar maze oindóijje, Allaye hefazot gorouk. Insán hísabe ekkán insániyot zahir goijjó. Yían musolmanor dórmor uore, uikká uore, uikkár uore, oná thaniyóre no niyó goi. Buijjó né? Gozob óiye dé ín bekkúne zane. Lekin yíanoré tuáñr zubanottú zahir gorón, tuñí Rohingya hísabe, tuáñra duniyar rasta rasta hísabe Rohingya koum. Ín dase, Rohingyar mosola yían, duniyar lo mozin, duniyar criminal court maze soler hísabe. Añáráttu híin loiyóre weapon gorón, híin loiyóre dase bura bála hoón, Rohingya koumolla betor no, báiyain, tuñí ezzonor zoriya fura Rohingyar koumor uore musibot ait fare. Te íinottú añáráre Allaye basai rakók báiyain. Rohingya, Rohingya koumor mosola loi duñra-duñri goró. Rohingya, Rohingya koumor mosola loiyóre siyasot goró. Rohingya, Rohingya hók, Rohingya gulamittú azad óibolla kucíc goró. Allah, Allar nobiye hoiyé dé torikar uore aiyóre bazi koi. Yían añárálla betor, yían añárálla hók mane. Ar ín no. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dé óile like ar share zorur goríba. Ar mozid onorattú hono sual táke de óile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.